Urudandazwa njabukambibe rurashoboka muri iki gihe ibihugu vyugarijwe n'ikiza ca coronavirus, ariko abifuza gukora uru rudandazwa ntibapfa kwiyadukiza. Imigwi y'abadandaza bakora urudandazwa irahari, kandi abipfuza kubikora bashobora kuyitura kugira ngo bamenye uko bikorwa mu buryo buhuye n'amategeko agenga urudandazwa. Ibi vyavuzwe mu ruganda rwo guhanahana ivyiyumviro ku bijanye no gukomeza amahoro biciye mu rudandazwa njabukambibe mu karere k'ibiyaga binini. Uruganda rukaba rwateguwe n'ishirahamwe Afrabu, Association des Femmes Rapatriées du Burundi mu mpfunyapfunyo y'igifaransa, rifadikanije na International Alert kuri uyu wa 21 Ruheshi umwaka wa 2021. Kuja mu migwi y'abadandaza bakora urudandazwa njabukambibe bituma inyungu ziyongera, na cane cane ko bituma abari muri iyo migwi bashobora kurungika canke kwakira ibidandazwa vyinshi hanze y'igihugu. Manirakiza Godirieve aserukira imbere y'amategeko ishirahamwe Afrabu yatuyagiye intumbero y'uru ruganda, yongera asaba abakenyezi n'urwaruka kwijukira kuja mu makoperative. Ego, nibyo, uyu munsi twatunganije igikorwa cyo guhanahana ivyiyumviro ku bijanye n'ingene abantu bakora urudandaza ruto ruto njabukambibe bofashwa. Ahanini abakora urudandaza ruto ruto njabukambibe dusanga ari abakenyezi. Hanyuma muri iki gihe rero turimwo, kubera ikiza ca COVID cateye, hariho ibikorwa bitabandanije. Abo bakenyezi ndetse n'abandi baba bakora urudandaza bajabuka imbibe, murazi ko imbibe zari zugaye, ibikorwa rero vyarahagaraye. Ariko rero kubera ko ubuzima bubandanya, twagize iki gikorwa co gushira hamwe abantu kugira ngo baganire, bumvirize ahandi mu bindi bihugu ingene bavyifashemwo muri iki gihe ca COVID, kugira ngo babandanye kudandaza, babandanye bajabuka imbibe, babandanye babaho. Rero ngaha iwacu mu Burundi, ikintu mbona gikwiye gukorwa ni ugufasha abakenyezi canke abo bantu bari bakora urudandaza ruto ruto njabukambibe gushimangira amashirahamwe basanzwe barimwo kugira ngo bayatunganye neza. Basanzwe bari no mu makoperative, ayo nayo ni ukuyatunganya neza bakayashimangira, kuko kugira ngo bashobore gukorera hamwe urwo rudandaza baba bari mu ishirahamwe canke muri koperative. Tukabamenyesha ko uru ruganda rwo guhanahana ivyiyumviro rwari rwitabwe n'abavuye mu gihugu kibanye giharanira demokarasi ya Kongo, abakenyezi b'abarundikazi bakora urudandazwa njabukambibe, umwunganizi w'umushikiranganji w'ubudandaji, abakenyezi baje bava mu makoperative akora urudandazwa njabukambibe mu gihugu kibanye ca Kongo, abayobozi batandukanye bajejwe imbibe n'abayobozi bakora mu biro bikuru vy'ubudandaji.